¿Vos también sos de esas personas que dice mañana limpio el auto, pasan 3 semanas y nunca lo limpia? Mirá lo que el precio barato te trae el día de hoy. Es una aspiradora de mano para vehículo, chica, compacta, pero que funciona de verdad. Es tan fácil como conectarla en el cenicero del auto y ya está pronta para utilizar. Yo la uso para todo, para las ranuras de los asientos, para las alfombras, para los portavasos, viste que ahí siempre se junta de todo. Y después es tan fácil como abrir el depósito, quitarle el filtro, pasarlo un poco por agua y ya está pronto para utilizar de nuevo. Encontrala ya en nuestro sitio web o en Avenida Lesica 5721.